Nyob zoo, lub sij no kuv yuav los qhia peb ua YouTube, nrhiav nyiaj hauv YouTube na. Kuv kuj tsis paub thiab tab sis kuv paub li qhov uas kuv paub xwb na, ces kuv yuav los qhia peb ua. Ntawm no thaum peb tom tau ib lub kênh YouTube na, thaum peb tom tau ib lub kênh YouTube li no no ces peb yuav tau mus rau ntawm kênh no na, mus rau ntawm kênh no mas peb qhib tawm li no, tawm li no, tawm li no ces peb yuav tsum mus rau ntawm kev tig ntawm no na, ntawm kev tig ntawm no. Ces peb mus rau qhov no na, tam sim no peb tom tau kênh lawm tsis tau npawg kev tig no ces peb yuav mus rau ntawm lub npawg no na, ces peb na ib teg ntawm no. Tam sim no no ces lawv yuav kom peb tom npab dius ntawm no. No ces peb yuav tau ua qhov no na. Lub sij no nej npaj siab, lub sij yuav ua mus mas yuav na ntawm no ib teg thiab. Ntawm mas yog cov uas yuav ua YouTube no, yuav ua YouTube yuav nyiaj no ces lawv yuav kom yus dauj cov no thoob thiab kom yus to taub cov no, to taub cov no es kom yus thiaj tsis vi fam na. No peb tam sim no ces peb mus na rau cov no, tej ntawm no, tej ntawm no thiab, ntawm no thiab. Ces mus rau tom no, koj tsom tib, mus rau qhov no na, mus rau tom qhov ntsuab ntsuab no na, tej ntawm qhov no thiab. Thaum peb tej li no ces nws yuav tawm tuaj. Maj mam na, nws tsis tau tawm na. Tam sim no peb ua tau qhov ib lawm. Peb rov qab mus tom lub tài khoản AdSense. Tom lub tài khoản AdSense no yog lub uas peb yuav tau tom lub no mas peb thiaj muaj tau nyiaj thiab na, muaj tau nyiaj rau hauv YouTube na. Peb lug tom lub no, nplwb no nplwb thwb hais na. Peb yuav ntaus ib teg ntawm no thiab. Tam sim peb ntaus teg li no lawm na. Peb ntaus li ib teg li no ces yog peb dauj no ces dauj cov no, dauj cov no tag. Ntaus teg li no tag ces nws tawm li no ces peb rov qab mus ntawm tiếp theo no na. No ces tam sim no no ces muaj peb lub li no. Muaj peb lub li no ces peb chọn lub tài khoản kws peb ua tau kev tig ntawm no. Peb nias ib teg ntawm no. Tam sim lub tài khoản AdSense yog lub no na, ces tsis tau tau thiab, ntaus ib teg ntawm no na, có no na. Ntaus ib teg ntawm no na. Thiab ntaus ib teg ntawm no hab. Mus rau hauv qab no. Tsam rau peb tau pliag na, peb maj mam mus na. Mus txog ntawm no, mus txog ntawm no peb nais txog tau qhov no lawm yog cas, maj mam mus saib yog cas na. Os, tshuav qhov no na. Tshuav qhov no peb tsis tau, kuv tsis tau ua mas puab tsis pub ua, mas peb chọn ntawm uas hais tias peb nyob rau Nyab Laj teb chaws lossis nyob rau Suav teb lossis nyob rau qhov twg no na. Ces peb yuav tau mus nrhiav na, nrhiav Việt Nam na. Việt Nam nyob puag hauv qab no na. Việt Nam nyob rau qhov no na. Peb ntaus tes Việt Nam, peb nyob Việt Nam. Tam sim tawm nyob ntawd ntau li no ces cov no ces peb dauj, dauj tsis dauj ces peb ntaus tes ntawm lub no na. Ntawm no ces tau tài khoản no na. Tam sim no peb taum tau qhov no na, ntaus tes ntawd thiab. Tam sim no peb taum tau lub tài khoản AdSense lawm. No ces lub sij hawm no peb yuav tau los ua peb cov chaw nyob no. Peb yuav tau ua peb lub chaw nyob. Peb lub chaw nyob yog nyob rau qhov twg qhov twg no ces peb yuav tau ua na tam sim no na. Qhov no yog tseem ceeb tshaj plaws li os, yog peb tsis ua qhov no no ces peb, thaum twg peb lub kênh YouTube no tau nyiaj no ces peb mus muab tsis tau na. Peb muab tsis tau li no ces lub sij hawm no no ces peb yuav ua peb npe na. Qhov no mas nws yog loại tài khoản nào no ces peb chọn cá nhân no na. Cá nhân no na. Ces ntawm no li no xwb os, mus rau hauv ntej no na. Ces mus rau lub địa chỉ mục no na. Địa chỉ mục mas peb sau peb lub npe. Ntawm no peb lub npe nyob no na, peb lub npe nyob no na. Peb lub npe, peb yuav lub npe ntawm no, peb sau peb lub npe rau no. Ho địa chỉ mục na, peb sau peb lub zos na. Peb sau peb lub zos na. Peb sau peb lub zos rau ntawm no na. Ces peb lub zos peb sau rau no na. Peb lub zos sau. Tam sim no yog kuv qhia ib tug phooj ywg, kuv ua ib tug phooj ywg lub kênh na, mas kuv tam sim no kuv yuav noog saib nws lub zog yog zos li cas. Yog koj lub zog, mej lub zog zos Kos Lob pes tsawg ne? Kos Lob Mus los? No puas yog? No puas yog? Yog kawm mas peb yuav tau lub npe ua ntej na, tus ua ntej peb yuav tsum viết hoa na, ua loj zog li no na. Ua li no puas yog? No puas yog? Qhov no yog peb lub zog na. Kos Lob Mus puas yog? Tswv Yuav Zauv na. Peb ua rau peb Tswv Yuav Zauv na. Ntawm no yog peb lub zog. Ho ntawm địa chỉ hai no na. Địa chỉ hai no ces nyob rau ntawm peb lub zog lub no lawm ho peb lub xav na. Peb yuav lub xav Mws Nyiav no na. Ntawm thành phố no na. Thành phố no ces peb ua hais tias huyện Mường Nhé. Huyện Mường Nhé. Huyện Mường Nhé mas ntawm huyện Mường Nhé na. Lub huyện, lub huyện yog, ua tus i. Tab sis daig lawm. Mường Nhé na. Mường Nhé lawm. Ces tam sim no xav Mường Nhé ntawm no lawm ces peb yuav tau mus. Ua tsis, qhov no yog xav Mường Nhé hauv qab no ne. Hauv qab no yog thành phố na. Thành phố no yog huyện Mường Nhé na. Yog huyện Mường Nhé. Qhov no yog tỉnh na. Peb nyob rau lub tỉnh Điện Biên na, peb chọn tỉnh Điện Biên na. Ua cas tsis pum Điện Biên nyob twg li? Điện Biên nyob na, Điện Biên nyob no. Peb ib teg ntawm Điện Biên no na. Ces qhov no yog lub số điện thoại na. Lub số điện thoại. Lub puas tau số pes tsawg koj đọc saib. Peb tam sim no peb yuav muab lub số điện thoại mas mej saib na. Tam sim no peb yuav lub số điện thoại na. Yuav lub số điện thoại yog li cas no ces peb yuav lub số điện thoại na, mas lub no lub số điện thoại uas puab yuav hu tuaj rau nej, nej saib. Kom tij zog, tso kom tij zog. Kom paub na, yuav lub số điện thoại na nej saib. Tam sim mus rau ntawm lub số điện thoại na. Peb cas ha? Me tej no yog lub no los, yog lub số điện thoại na, 0 69 puas yog? 69 223 88, 223 88 tas na. Lub số điện thoại yog lub no na. Puas yog? Yog, yog. Kuv pab ib tug yawm yij ua xwb no ces kuv noog nws, kuv vim rau tias kuv tsis paub nws lub số. Ces lub sij no nws txhua yam twb txaus lawm. Ntawm lub mã no na, ntawm lub mã no mas yog chính ntawm lub mã no na. Mas yog peb nyob rua peb lub teem no ces peb ua peb lub mã ntawm no. Tab sis yog nej nyob rua lwm lub teem no ces nej sau saib nej lub mã biểu điện yog lub hu li cas thiab yog lub số li cas no ces mej mam ua na. Mej ua li ntawd no ces nws thiaj li tsis yuam kev na. Lub npe ntawm no, lub npe ntawm no tsis yog na. Lub npe ntawm no tsis yog lawm. Kuv yuav muab ua dua na. Lub npe ntawm no tsis yog lawm. Muab ua, puas tau muab nas tsaug na? Tau muab nas tsaug lawm. Ces ib mus rau ntawm no, koj lab mus mas lub npe ntawm no yog tus tsum no. Yog tus tsum no na mas lub npe no mas yuav sau lawv koj lub npe chứng minh thư na. Mas koj lub npe chứng minh thư, Kwv A Zas na. No xwb yog? Tsis yuav zaum. Kwv A Zas no na. Lub npe no mas yog peb lub npe chứng minh thư thaum twg peb thiaj muab tau. Lub npe no na, yus ntsoov los peb ua kom txaus txaus. Koj lab mus ne, địa chỉ hai ne, peb lub xã Mường Nhé ne. Qhov no na thành phố no peb ua Mường Nhé ne, huyện Mường Nhé na. Hauv qab no tỉnh no peb ua tỉnh Điện Biên ces peb ua tỉnh Điện Biên, số mã biểu điện huyện Mường Nhé mas yog nyob ntawm no na. Ho peb lub xov tooj los lub no. Ces tam sim no ces peb ib teg no ces nqes na. Tus hauv qab no nqes. Tam sim no ces tau na. Tam sim no ces peb taum tau na. Tam sim no peb taum tau lub kênh lawm. Tam sim no peb taum tau lub kênh no ces peb taum tau lub kênh uas tau nyiaj yog lub no na, lub uas yuav muab tau nyiaj lub no. No ces peb yuav, tam sim no ces hauv qab no ces yooj yim lawm na. Ces peb ib teg li no xwb na. Peb ib teg li no ces ntawm no liu na. Liu li no tag ces peb taum tau lub kênh na, tam sim no taum tau na. Tam sim taum tau na. Ntawm no peb doj ntawm no muaj lub no na, peb taum tau lawm. Ho hauv qab no ces peb qheb tsis tau na, hauv qab no ces peb taug YouTube thaum twg peb tau li 4000 tiếng trống saib na, 4000 tiếng trống saib mas mam li, puab mam li xab xiab tom no kuj txaus ntawm no nws yuav tsum txaus li 1000 tus neeg đăng ký mas puab YouTube thiaj li qheb rua peb nrhiav nyiaj no na. Qheb rua peb paub li ntawd. No ces tam sim no peb taum tau lub kênh ntawm no lawm na, taum tau lub kênh ntawm no lawm no ces ib yam tias kuv kuj tsis paub pes tsawg thiab taum tau qeeb zaug lawm no ces peb sawv daws ho zam lub txim thiab. Tab sis thaum kawg no ces peb kuj taum tau lawm thiab no na. Peb kuj taum tau ib lub kênh uas nrhiav nyiaj nyob li no lawm no ces peb ho saib, thov kom peb cov uas peb taum kênh no, peb taum kênh no ces peb yuav tsum siv zog thiab, thaum twg peb ua tau ces peb tsum siv zog ces peb thiaj li nrhiav tau nyiaj YouTube nyob rau hauv no siv thiab tsis nkim peb lub dag lub zog. Es tam sim no ces peb taum tau li no tag na, taum tau li no tag ces peb cia li mus muab video, peb mus quay video yam ub yam no coj los tso rau hauv lawm xwb. Ho tam sim no peb tom tej no peb rov qab mus npawg rua qhov no na, qhov no na. Peb mus qhov no, qhov no na. Puas tau mas, puas tau mas, Puas tau mas tas đủ điều kiện tab sis ho tias chưa đủ điều kiện thì là không được bật no na. Peb yuav tsum tau cov uas hauj lwm uas puas tas peb ua tau tas, tau neeg đăng ký, tau neeg saib tas mas puab mam li npawm qhov no, qhov no không được bật na. Tam sim no ces peb taum tau lub kênh tshiab tshiab li no lawm, peb yuav, yog leej twg xav nrhiav nyiaj no ces yuav tsum taum li no, taum li no no ces thiaj li nrhiav tau nyiaj hauv YouTube na. Ces peb los sib ntsib li no xwb, sawv daws nyob zoo. Yog tias nej nyiam kuv kênh thiab nej xav kawm thiab no ces nej ho pab kuv đăng ký thiab pab kuv like tso na. Li ntawd xwb, sawv daws nyob zoo na.